wereka mvuye muri Ethiopia. Papa yashaje kiri muto cyane, nakuze ndi umwana w'imfubyi. Amasomo asanzwe tayonisi make aya abaza bita komeye ariko kucyo mvuye Ethiopia kandi sinayusi. Jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu liko kule mbinguni, jina langu liko kule, jina langu liko kule. Bombe la sikari mbinguni. Tuzamuri imani shurahi. Haleluya. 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 Atukuz. Akari gato wereka mvuye muri Ethiopia. Papa yashaje kiri muto cyane, nakuze ndi umwana w'imfubyi.
amasomo asanzwe tayonisi tayo make aya abaza bita komeye ariko kucyumva Ethiopia kandi sinayusi narijanye ndanigaruka shira takiuga kumuyuga dufite muri Afrika ndagira mu cya Ethiopia ariko narakivuze cyo mugereza zindaganje iyo tawakoreye Imana wikorera amaboko tuzamura Imana cyane rega sendisha utambuke gutambira Imana ye gutambira Imana sezerano ryo kuja muri Ethiopia Imana yabitubwiye 2014 turi kuri Masai na twadusenga ku musozi Imana yavuga ngo nzoja muri Ethiopia kibaza nta muntu n'umwe bisohora 2025 Imana Jaidi yaravuze gusa ngo kuba ariyo yabivuze akuba gusa ngo ariyo yabivuze ibindi ukabyikorera turange padi yo mu mutwe wawe usana akompanye birashize sanze mu irimo irashize utambuke senga utambuke mu minota bapaye kugira ngo noheze goto n'Imana namagana ijambo ritoya rivuga ngo kubera iki cyitegererezo n'amanica yes zambuka aho muri Ethiopia ndabaramukije mu izina rya Yesu mu Ethiopia bazavuga ngo salamu na ndakuramukije salamu na iyo basi yes zambuka nalikuwa kijana nawe sasa ni mzee lakini sijaona wewe akili ameacha nalikuwa kijana
Bona ibyishimo biri mu mutima wawe. Keretse umbaza ukareba ikiriye da. Wacu ni mu mishugi mu kajembe. Ariko Imana yitwe Guherekanwe muri leta. Abo yo matari niwo gwe muri leta. Thomas ava mu Buhinde. Kondaje. Wimuka. Amavuta atangiye kuzamuka. Yesu. Niba umusore ubaha Imana we, ushawirinda mukunu uvogera. Niba umusore ubaha Imana we, wakumusuzugura amakubera kwafite. Ijambo ry'Imana Pastor tutegura umunsi wo kuvuga amashimwe. Muri ibyo yaravuze ngo nubona ngiye kwibagirwa. Uzangibutse. Ndio. Risha, sigaye iminota yawe cye. Humura. Ngiye kubwiriza ingiye isigaye umunani. Tito, sinajya muri stage. Gice cyakati. Murongo wa gatandatu reka nama nisomera kugira ngo nihute. Hanyuma ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Kandi mwigisha byawe ugaragaze uko ubonera udapfa gutera wahaza. Ndasubije. Kamba kuri uyu mugabo Tito. Arenge gusoma no mu Bakolosayi. Reka nawe mpasome ntaje. Bakolosayi igice cya mbere. Murongo wa 10. Haravuga ngo mugende kuko bikwiye umwami wacu. Umunezeze muri byose. Mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Amen. Bwana sifiwe. Ariko gusanga mu mwanya muto iminota ingahe isigaye kandi ijambo rivuga ngo kubera isi cyitegererezo. Yandikira Tito ya magambo akomeye. Tito yari yamwohereje ahantu hitwa Ikereti ni ahantu hagati y'inyanja ya Mediterane. N'akagwa kabaga hagati y'inyanja ya Mediterane. Tito yari umunyamahanga bamwohereza kuja kuyobora Abayuda. Abayuda ni abantu bari bagoye batembera ku muntu uvuga utari ubwoko bwabo kuko yogira gute yobayobora. Pawulo aramubwira ngo mushize imbere y'Abayuda. Amubwira n'amagambo aramubwira ngo Tito we ugomba kubera Abayuda icyitegererezo. Semeni haleluya. Iminsi turimo ya nyuma ibihe dukomeye abakristo zanyu. Iki ni cyo gihe cyo kubera isi icyitegererezo. Yamubwira amagambo menshi aramubwira ngo ugomba kuba icyitegererezo. Yaramutse yataravuga ngo mu magambo yawe uzawirinda kuvuga ijambo ribi ngo ryotuma babisha bawe babona aho bahera. Uzogerageze muwere
nuko iriya narindi nashakishije umutsima nawo urahebo nawo bagibiza bafuti namwe mutasi ukawunga ndiso kwihagacira ariko hari ahantu zihabwa agaciro twarinze kugera kuwa kangahe tuje gushaka muri resitora y'Abanyafurika kugira ngo tubone ibiryo ndebe ko nubona gatsi inkoko n'umuceri gusa n'urusenda nabonye ari abantu basaba urusenda bakarushira no mu mata mu mata basaba urusenda kurya bagaza mu nabo bagaza barunga isukari mu kivuto nabo baza barungamo urusenda mu mugati urusenda mu biryo urusenda ikintu cyose badashira mu rusenda n'amazi ariko ibindi cyose kiribwa bazagishira mu rusenda kwe ibijanye no kwira guca wanasifiwa kugira ngo usabe icyitegererezo mu mirire yawe mu mivugire yawe mu magambo yawe uzokora ikintu cyose kizotuma abayuda bagushakaho ijambo bakagira gute bakariba ikindi isi yayo gushakaho impamvu kayi tugomba kubera isi icyitegererezo ikadukabiraho ikosi ikatuma ngo bakuru ngo b'intebe abayobozi b'ibihugu ba minisitiri b'intebe ngo baricara bashaka impamvu kuri Daniyeli yo mutukisha ngo barayibura bashaka impamvu yotuma Daniyeli ari igitutsi cyotuma ahanwa baragishakisha ba minisitiri b'intebe abayobozi bakomeye ngo barayibura ngo baravuga ngo keretse ko twoyikura ngo ni mu mategeko y'Imana ye ikindi gihe abisi badushaka impamvu bakazibura kugeza ubwo baje kuzishakira ku Mana yacu sos Paulo alikuwa kwa Kolosai iyi baruwa na mahasha uzamahasha impanga abasoma inzandiko neza urwandiko yakwandikiye ari Kolosai arongera kwandikira itorero ry'Abadiventi itorero ry'Kolosai ryari ryobowe na Epafrodito kandi Paulo kujya usome no mujambo neza mu kwandika yabanje gusaba Epafrodito ubusha ninayo mpamvu yenge gusoza amavuga ngo nandise n'ukwanje kuko yarandise ataragira ikosa yarandika urwandiko atabaza ataranaba arababwira ngo ndikeshe ni Epafrodito yaje muri gereza kunsura ambira amakuru yayo ninawe nasaba uburenganzira bwo kubandikira ino baruwa arababwira ngo bitewe n'amakuru yandi ijambo nyamukuru nosoreza ngo mugende kuko bikwiriye biki amumwami kandi ngo munezeze muri zo yarababwira ku gice cyane bacaka yarababwira ngo urwandiko ngo nimara kumusoma umuzogohereza Laodikiya ukanda Laodikiya no bamara kumusoma nabo ngo bazogohereza Kolosai Laodikiya yayobowe na Karibu ni wari ubenzera w'Laodikiya gice cya 15 ngaho hasoma ngaho Kolosai bamwe basoma tuvuga amakuru bakambabwira ngo nawe gushuka sosi araburi minota 3 Gao kana nande wa minota kugenda gukoza ikitangaza basoma kana 16 kwandiko kwa Kolosai aravuze mu rwandiko nimumara kurusomerwa iyi baruwa nimumara kuyisomerwa muzasomerwe n'itorero ry'Laodikiya muzoheza n'itorero ry'Laodikiya namwe muzasome uruzabira Laodikiya mamukara rwonere vya Laodikiya kandi muzabwira Rukipo mu écoutez malombi à Dové. Mon qui ça on kena malwa. Prime dokite baro. Na bagao babishi. Ni Epafrodito na Rukipo kuya utiki. Na baro shunzu mushu. Mubera bisi chitegereza. Jambo y'Imana ni baganza.